Święty Michale Archaniele, módl się za nami. I wytłumaczony Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Proszę Państwa, znajdujemy się na terenie wspólnoty zakonnej siostry misjonarki z ramiennej rodziny. Wspólnotę tę założyła podczas działań wojennych w latach 90. siostra Josipa z pomocą świętej pamięci ojca Sławka Barbaricza. Z początku przyjmowano tutaj dzieci sieroty wojenne, a w dniu dzisiejszym przebywają tutaj również sieroty społeczne. Po śmierci siostry Josipy wspólnotą i sierocińcem zajęła się jej rodzona siostra Kornelia oraz rodzony brat ojciec Korneliusz, który jest franciszkaninem. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby i mógłby złożyć ofiarę na te dzieci w imieniu siostry Kornelii, dziękujemy za wszystkie dary serca. Uchwała Bogu Panu Na wieki wieków. Dobro, ja vas najprije želim svi od srca pozdraviti. Na początku Wicka pragnie pozdrowić Was z całego serca. Na początku nas chce Wicka z całego serca pozdrowić. Sretna sam da mogu biti među vama. Jestem szczęśliwa, że mogę być wśród Was. A som šťastná, že tu môžem byť medzi Vami. A još sretnija da mogu srcem i s ljubavlju prenijeti Gospinu poruku što Gospa daje preko mene za sviju nas. A jeszcze bardziej jestem szczęśliwa, że mogę sercem i z miłością przekazać orędzie Matki Bożej, które za moim pośrednictwem daje dla nas wszystkich. A ešte šťastnejšia som preto, lebo srdcom a z lásky vám môžem odovzdať posolstva, ktoré Panna Mária dáva pre nás všetkých. Gospine glavne poruke što Gospa daje su molitva, Główne orędzia Matki Bożej, które daje, to modlitwa, Hlavné posolstva Panny Márie, ktoré nám dáva, je modlitba, obraćenje, nawrócenie, obrátenie, post, pôst, pokora pokuta pokánie i mir. i pokój. a pokoj. I Gospa preporučuje da mi svaki dan molimo radosna, žalosna i slavna tajstva sva tri dijela Gospine krovice. I Matka Boża poleca, abyśmy każdego dnia odmawiali 3 części różańca, tajemnice radosne, bolesne i chwalebne. Panna Mária nám odporúča, aby sme sa každý deň modlili všetkých 3 ružence, radostný, bolestný a slávnostný. Da srijedom i petkom posto kruhu i vodi, a najvažnije što traži čvrstu vjeru. Prosi, abyśmy w środy i piątki pościli o chlebie i wodzie, ale najważniejsze, o co prosi, to mocna wiara.
Ďalej nás prosí, aby sme sa v stredu a v piatok pustili o chlebe a o vode. Ale to, čo je najdôležitejšie, to je pevná viera. I kad Gospa kaže da molimo, ne traži da mi molimo samo riječima, nego traži da iz dana u dan otvaramo svoje srce da bi nam molitva bila zaista radost. Kiedy Matka Boża prosi o modlitwę, nie chce, abyśmy modlili się tylko słowami, lecz prosi, abyśmy dzień po dniu otwierali swoje serce, by modlitwa stała się dla nas prawdziwą radością. Keď Pána Mária od nás žiada modlitbu, ona nechce, aby to boli len prázdne slova, ale chce, aby sme zo dňa na deň otvárali svoje srdce, aby modlitba bola pre nás skutočnou radosťou. I Gospa je to pokazala na tako jednom divnom primjeru. Matka Boża pokazała to na przepięknym przykładzie. Pána Mária nám to ukázala na jednom peknom príklade. Kad vi svi u vašim obiteljima imate jednu saksiju cvijeća, Powiedziała, wy wszyscy w swoich rodzinach macie kwiat w doniczce. A povedala, určite každý z vás má doma v rodine kvet v kvetinači. i ako vi svaki dan u taj cvijet stavite 2-3 kapi vode, vidite kako on raste, razvija se i dođe jedna lijepa ruža. Jeżeli każdego dnia ten kwiat podlejecie kilkoma kroplami wody, zobaczycie, jak on wzrasta, rozwija się i rozkwita w piękną różę. Ak tento kvet kvetináči podlejete aspoň niekoľkými kvapkami vody, tak potom uvidíte, ako rastie, rozvíja sa až rozkvitne. Tako isto je primjer našeg srca. Ako mi svaki dan u naše srce stavimo 2 riječi molitve, ono raste, razvija se kao i najcvijet. Podobnie jest na przykładzie naszego serca. Jeżeli każdego dnia umieścimy w nim kilka słów modlitwy, ono wzrasta, rozwija się i rozkwita niczym ten kwiat. Je to príklad aj pre naše srdce, pretože ak každý deň vložíme do svojho srdca aspoň niekoľko slov modlitby, tak aj naše srdce začne raz a rozvíjať sa ako krásny kvet. Ako 2-3 dana u taj cvijet ne stavimo vode, vidimo kako on nestaje kao da nikad nije ni postojao. Jeżeli przez 2-3 dni nie podlejemy naszego kwiatu wodą, widzimy, jak on zanika, więdnie, tak jakby nigdy nie istniał. Ale ak kvet 2-3 dní nepodlejeme, tak uvidíme, ako vedne a začne vyhnúť, ako keby nikdy nevystvoval. Jer Gospa kaže, tako i mi često puta, kad dođe vrijeme za molitvu, kažemo, ma ne mogu danas molitvu, moram se sutra ću. Matka Boża mówi, że my również często, gdy nadchodzi czas modlitwy, mówimy, nie mogę modlić się dziś, jestem zmęczony, zrobię to jutro. Pána Mária hovorí, že my častokrát robíme tak, že keď príde čas modlitby, tak povieme, nemám čas, alebo som unavený, veď sa pomodlím zajtra. Dođe sutra preko stre, tako svaki dan našu molitvu daljavamo od sebe i u naše srce ulazi sve ono što dođe sa one loše strane. Nadchodzi jutro, pojutrze i w ten sposób każdego dnia oddalamy modlitwę od siebie, a w nasze serce wnika wszystko to, co pochodzi od złego. A potom prejde zajtra aj na pozajtra, my sa takto vzdialujeme od modlitby a potom do nášho srdca začne prenikať všetko to, čo je zlé. Jer Gospa kaže, kako god jedan cvijet ne može da živi bez vode, tako i mi ne možemo bez milosti Božje. Matka Boża mówi, tak jak żaden kwiat nie może żyć bez wody, tak i my nie możemy żyć bez łaski Bożej. Pána Mária hovorí, tak ako žiaden kvet nemôže žiť bez vody, tak ani my nemôžeme žiť bez milosti Božej. I kaže, molitva srca nikad se ne može naučiti i studirati. Molitvu srca jedino možemo živjeti. Iz dana u dan ići jedan korak naprijed. Matka Boża mówi, że modlitwy sercem nigdy nie możemy się nauczyć, nie możemy jej wystudiować. Modlitwą sercem jedynie możemy żyć i dzień po dniu posuwać się krok naprzód. Pána Mária hovorí, že modlitbu srdcom sa nemôžeme len tak naučiť alebo naštudovať si ju. Modlitbu srdca musíme žiť. A takto potom máme kráčať deň po dní dopredu. I kad Gospa preporučuje post, kaže osobe koje su bolesne,
Oni ne traži da poste u kruhoj vodi, nego da se taj dan odriču nečega što im je najdraže. Kiedy Matka Boża poleca post, nie wymaga od osób chorych, aby pościły o chlebie i wodzie, lecz prosi, aby w tych dniach wyrzekały się czegoś, co lubią najbardziej. A keď Pána Mária prosí o pôst, tak hovorí, že chorí ľudia sa nemusia tak prísne postiť o chlebe a o vode, ale v tie dni môžu aj sa niečoho zrieknúť, niečoho, čo majú radi, alebo čo im je milé. A osobe koje su zdrave i kažu da ne mogu posti, da ih boli glava, da ih se manta. Jer Gospa kaže, ako mi činimo post iz ljubavi prema Isu i njoj, onda neće biti nikakvih problema, jedino što fali naša čvrsta volja. Są jednak osoby zdrowe, które twierdzą, że nie mogą pościć, ponieważ odczuwają ból głowy, mają zawroty głowy. Ale Matka Boża powiedziała, że jeżeli będziemy pościć z miłości do niej i do Jezusa, nie powinniśmy mieć z tym żadnych problemów, bo jedynym, czego brakuje, jest nasza silna wola. A zdraví ľudia častokrát hovorievajú, že sa nemôžu tak prísne postiť, pretože im je zle, alebo sa im točí hlava. Pána Mária však hovorí, ak sa budete postiť z lásky k Ježišovi a ku mne, také problémy nebudete mať. Vám ľuďom chýba pevná vôľa. I Gospa nas poziva na potpuno obraćenje i kaže: Matka Boża wzywa nas do całkowitego nawrócenia i mówi: Pána Mária nás pozýva k úplnému obráteniu a hovorí: Draga djeco, Drogie dzieci, drahé deti, vi svi kad ste u problemima, u poteškoćama, u nevoljama, wy wszyscy, kiedy macie problemy, trudności, niedole, vy všetci, keď máte ťažkosti, problémy a nevôle, vi si mislite da smo Isus i ja daleko od vas. wy wszyscy myślicie, że Jezus i ja jesteśmy daleko od was. vy si vtedy myslíte, že Ježiš a ja sme ďaleko od vás. Jer Gospa kaže, mi smo uvijek blizu vas, ali vi otvorite vaša srca, da bi nas srce mogli spoznati koliko vas mi ljubimo. Ale Matka Boża mówi, że jesteśmy zawsze blisko was, lecz wy otwórzcie swoje serca, abyście sercem mogli poznać, jak bardzo was kochamy. Ale Pána Mária hovorí, my sme stále pri vás, blízko vás. Vy však musíte otvoriť svoje srdcia, aby ste cítili, ako veľmi vás milujeme. I Gospa traži da se odričemo nečega što nam je najdraže, a njoj bi osobno bilo drago da se mi odreknemo grijeha, da ne griješimo više. Matka Boża prosi, abyśmy wyrzekali się czegoś, co lubimy najbardziej, a jej byłoby szczególnie miło, gdybyśmy wyrzekli się grzechów i więcej nie grzeszyli. Pána Mária nás prosí, aby sme sa zriekli niečoho, čo máme najradšej. Ale pre ňu by bolo najmilšie, keby sme sa zriekli hriechu a viac nezhrešili. I kaže, dajem vam svoj mir i svoju ljubav. Matka Boża mówi, daję wam swój pokój i swoją miłość. Pána Mária hovorí, dávam vám svoj pokoj a svoju lásku. Da bi je mi mogli ponijeti u naše obitelji, dati našim prijateljima okolo nas. Abyśmy mogli przenieść to do naszych rodzin i podarować przyjaciołom, którzy są wokół nas. Aby sme si jej pokoj a lásku vzali do našich rodín a odovzdali priateľom a ľuďom okolo nás. I zato daje nam svoj blagoslov i moli za sve nas. Dlatego Matka Boża daje nam swoje błogosławieństwo i modli się za nas wszystkich. Pána Mária nám dáva k tomu svoje požehnanie a modlí sa za nás. Kad na poseban način bi bilo drago da se u našim obiteljima, u našim zajednicama obnovi molitva krunice. Matka Boża powiedziała, że byłoby jej szczególnie miło, gdyby w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach została odnowiona modlitwa różańcowa. Ale zvlášť milé by bolo Pani Márii, keby sa v našich rodinách a v našich spoločenstvách začalo modliť ruženie. A posebna radost da bi roditelji molili s djecom, djeca s roditeljima, da nas od toga zaista ne može ništa. Szczególną radością dla niej byłoby to, gdyby rodzice modlili się z dziećmi, dzieci z rodzicami, aby szatan nie mógł nam nic uczynić.
Ale zvlášť by sa tešila Panna Mária, keby sa rodičia modlili s deťmi a deti spolu s rodičmi, aby Satan nemohol nám nič učiť. I Gospa ističe koliko je Satana jaka da nas želi uvesti u svemu. Matka Boża podkreśla, że szatan jest bardzo mocny i pragnie przeszkodzić nam we wszystkim. Panna Mária nás upozorňuje, že Satan je veľmi silný a že nás chce oklamať a zviesť vo všetkom. I zato traži da mi pojačamo naše molitve, da bi je mi našom molitvom mogli ostraniti što dalje od nas da nam ne može ništa. Dlatego prosi, abyśmy wzmożyli swoje modlitwy, byśmy poprzez modlitwę mogli odsunąć szatana jak najdalej od siebie, by nie mógł nam nic uczynić. Preto chce Panna Mária, aby sme upevnili svoje modlitby, aby sme svojimi modlitbami odohnali Satana čo najďalej od nás, aby nám nemohlo nič učiniť. Ali kaže, to najbolje možete učiniti s krunicom u ruci, najjače oružje protiv Satane. Ale Matka Boża mówi, najlepiej możecie uczynić to z różańcem w ręku, bo jest to najmocniejsza broń w walce przeciwko szatanowi. Panna Mária hovorí, najlepšie to môžete urobiť s ružencom v ruke, pretože ruženec je najmocnejšou zbraňou proti Satanovi. Zato i preporučuje da mi uvijek u zase imamo nešto blagoslovljeno. Bilo križić, meduljica, jedan mali znak kako bi se što lakše moglo braniti od Satane. Dlatego Matka Boża poleca, abyśmy zawsze mieli przy sobie jakiś poświęcony przedmiot, krzyżyk, medalik, jakiś mały znak, dzięki któremu będziemy mogli łatwiej bronić się przed szatanem. Panna Mária nám preto odporúča, aby sme stále pri sebe nosili nejaký malý posvetený predmet, krížik, medailu alebo nejaký takýto malý znak, aby sme sa aj takto vedeli brániť pred Satanom. I preporučuje da svetu misu stavimo na prvo mjesto. Matka Boża poleca, abyśmy mszę świętą postawili na pierwszym miejscu. Panna Mária odporúča, aby sme svetú omšu dali na prvé miesto. Da je to najvažniji, najsvetiji trenutak. Ponieważ jest to najważniejsza i najbardziej uświęcona chwila. Pretože to je najsvetejší a najdôležitejší okamžik nášho života. Da u tom trenutku Isus dolazi i živi, mi ga primamo naša srca. Bo w tym momencie Jezus przychodzi do nas żywy i przyjmujemy Go do swoich serc. Pretože vtedy prichádza medzi nás živý Ježiš a my ho živého prijímame do svojho srdca. Zato Gospa traži da se kroz to vrijeme na poseban način pripremamo da bi Isusa što dostojnije i s ljubavlju mogli primiti. Dlatego Matka Boża prosi, abyśmy w szczególny sposób przygotowywali się do mszy świętej, abyśmy mogli przyjąć Jezusa godnie i z miłością. Preto nám odporúča Panna Mária na každú svetú omšu sa dobre pripraviť, aby sme Ježiša mohli dôstojne a s láskou prijímať. I preporučuje jednomjesečno svetu ispovijed. Poleca nam również comiesięczną spowiedź. Ďalej nám odporúča raz do mesiaca sa vyspovedať. I kaže po potrebi kako se koji čovjek osjeća. I mówi wedle potrzeb, tak jak odczuwa dany człowiek. Ale hovorí, že je to podľa potreby, ako to ktorý človek pociťuje. Kaže, nemojte ispovijed shvatiti da odete, da se oslobodite grijeha i da živite istim životom. Matka Boża mówi, nie traktujcie spowiedzi w ten sposób, że pójdziecie, wyzwolicie się z grzechów, a później nadal żyjecie tym samym stylem życia. Panna Mária hovorí, nechápte svetú spoveď tak, že sa pôjdete vyspovedať len preto, aby ste sa zbavili svojich hriechov a potom budete žiť naďalej tak ako predtým. Nego se trebamo mijenjati da budemo nove osobe. Lecz powinniśmy się zmieniać, by stawać się nowymi osobami. Ale sa máme zmeniť a stať sa novými osobami. I tražiti od svećenika savjet da bi nam on pokazao da mi idemo jedan korak naprijed. Powinniśmy też prosić kapłana o radę, aby pokazał nam, jak mamy uczynić krok naprzód. Máme poprosiť kňaza, aby nám poradil, ako máme znovu vykročiť. I na poseban način Gospa je zabrinuta za sve mlade u svijetu. W szczególny sposób Matka Boża troszczy się o młodzież na całym świecie.
Pana Mária je zvlášť ustarostená kvôli mladým ľuďom dnešného sveta. da se nalaze u jako teškoj situaciji. Ponieważ młodzi ludzie znajdują się w bardzo trudnej sytuacji. Pretože sa mladí nachádzajú vo veľmi ťažkej situácii. A da im mi jedino možemo pomoći našom ljubavlju i molitvom srca. A my możemy im pomóc jedynie poprzez naszą miłość i modlitwę sercem. A mladým môžeme pomôcť jedine svojou láskou, ak sa budeme modliť srdcom za nich. I kaže, dragi mladi, ovo što vam današnji svijet nudi, to je sve prolazno. Matka Boża mówi, droga młodzieży, to co oferuje wam współczesny świat jest przemijające. Pana Mária hovorí, drahí mladí, všetko to, čo vám dnešný svet ponúka, to všetko je pominuteľné. I kroz to možete vidjeti da Satana koristi svaki slobodan trenutak za sebe. A dzięki temu możecie zobaczyć, iż szatan wykorzystuje każdą wolną chwilę dla siebie. Skrze tieto pominuteľné veci môžete vidieť, že Satan využíva každú voľnú chvíľu pre seba. A danas to najviše čini na mladima i želi razrušiti naše obitelji. A dziś czyni to najbardziej w przypadku młodzieży i pragnie zniszczyć nasze rodziny. A v dnešnej dobe on najviac útočí a pôsobí na mladých a takto chce zničiť aj naše rodiny. I kaže, draga djeco, ovo je vrijeme velike milosti. Matka Boża mówi, drogie dzieci, ten czas jest czasem wielkiej łaski. A Pana Mária hovorí, drahí deti, tento čas je časom veľkej milosti. Želi da obnovimo njezne poruke, da im počnemo srcem živjeti. Pragnie, abyśmy odnowili jej orędzia i zaczęli żyć nimi sercem. A prosí nás, aby sme obnovili jej posolstva a začali ich žiť svojim srdcom. I Gospa želi da mi budemo nosioci njezinog mira i da molimo za mir u svijetu. Matka Boża pragnie, abyśmy byli posłannikami jej pokoju i modlili się o pokój na świecie. Pana Mária nás prosí, aby sme boli nositeľmi jej pokoja, aby sme sa modlili za pokoj a mier vo svete. Ali Gospa najprije traži da mi molimo za mir u našem srcu. Ale Matka Boża najpierw prosi, abyśmy modlili się o pokój w naszym sercu. Ale Pana Mária predovšetkým prosí, aby sme sa modlili o pokoj vo svojom vlastnom srdci. Mir u našoj obitelji, našoj zajednici. O pokój w naszej rodzinie, w naszym społeczeństwie. Potom sa máme modliť o pokoj v našej rodine a v spoločenstve. I onda zajednički s tim istim mirom da mi molimo za mir u svijetu. A zatem wspólnie, byśmy modląc się o ten pokój, modlili się o pokój na świecie. A potom sa máme spoločne po dosiahnutí pokoja modliť za pokoj a mier vo svete. Jer Gospa kaže, ako vi molite za mir u svijetu, a nemate osobnog mira u vašem srcu, ta molitva nije toliko vrijedna. Ponieważ Matka Boża mówi, jeżeli modlicie się o pokój na świecie, a nie macie osobistego pokoju w swoim sercu, ta modlitwa nie ma aż takiej wartości. Pana Mária hovorí, ak sa vy modlíte o pokoj a mier vo svete, ale vo svojom srdci nemáte pokoj, vaša modlitba nemá až taký účinok. I preporučuje da u ovom trenutku pojačamo naše molitve, da su naše molitve potrebne, da molimo za ostvarenje Božjih i njeznih planova. Matka Boża prosi, abyśmy w tym momencie wzmożyli nasze modlitwy, ponieważ są jej one potrzebne. I powinniśmy modlić się o realizację jej planów i planów Bożych. Pana Mária nás prosí, aby sme upevnili svoje modlitby, pretože naše modlitby sú jej potrebné, aby sa mohli uskutočniť Božie a jej plány. Da svaki dan uzmemo Bibliju, da pročitamo nekoliko reda i da to u toku dana živimo. Prosi, abyśmy każdego dnia wzięli Biblię, przeczytali kilka wersów i żyli tym w ciągu dnia. Ďalej nás prosí, aby sme vzali každý deň do svojich rúk Sväté písmo, aby sme si z neho prečítali niekoľko riadkov a potom sa podľa toho v ten deň pokúsili žiť. I također Gospa ističe da molimo za Svetog Oca Papu, biskupe, svećenike, za cijelu našu crkvu, da su potrebni naši molitava. Matka
Boża podkreśla również, abyśmy modlili się za papieża, za biskupów, kapłanów, za cały nasz Kościół, ponieważ potrzebują oni naszych modlitw. Pana Maria nas prosi, abyśmy sa modlili za naszego svätého Otca pápeža, za biskupov a kňazov a za celú našu cirkev, pretože potrebujú naše modlitby. A na poseban način molim nas da molimo za ostvarenje jednog njezinog plana koji se treba ostvariti. A w szczególny sposób prosi nas, abyśmy modlili się o realizację jednego z jej planów, który musi się wypełnić. Ale osobitne nás prosí, aby sme sa modlili na úmysel jedného jej plánu, ktorý sa má uskutočniť. Ali ono što Gospa često puta u zadnje vrijeme ističe, zašto na poseban način trpi su mladi obitelji, da su jako teškoj situaciji. Ale to, co Matka Boża w ostatnim czasie podkreśla najczęściej i z powodu czego najbardziej cierpi, to młodzież i rodziny, ponieważ znajdują się w bardzo trudnej sytuacji. A to, čo v poslednom čase Panna Mária najčastejšie pripomína a kvôli čomu najviac trpí, to sú mladí a rodiny, pretože sú vo veľmi ťažkej situácii. I da Gospa moli za mir. Matka Boża modli się o pokój. Panna Mária sa modlí za pokoj a mier. Pa poziva i nas da i mi skupa s njom molimo za istu njeznu nakane da je pomognemo našim molitvama. I wzywa również nas, abyśmy wraz z nią modlili się w tej samej intencji i pomogli jej poprzez swoje modlitwy. A prosí aj nás, aby sme sa spoločne s ňou modlili na ten istý úmysel a pomohli jej v tom svojimi modlitbami. I večeras kad Gospa dođe za vrijeme ukazanja preporučit ću svi u vas, sve vaše obitelji moli za sve, a vi isto 20 do 7 otvorite vaša srca i prikažite Gospi sve vaše želje. Dziś wieczorem, kiedy Matka Boża przyjdzie do Wicka, poleci jej was wszystkich, wasze rodziny i będzie modlić się za was. A wy również za 27 otwórzcie swoje serca i polećcie Matce Bożej wszystkie swoje intencje. Dnes večer, keď sa Vicka znovu stretne s Pannou Máriou, počas zjavenia bude Vicka za nás prosiť, za nás dorodovať naše rodiny, naše úmysly. A my tam, kde budeme o 18:40, otvorme svoje srdcia a spojme sa v modlitbe s Pannou Máriou a s Vickom. Ja znam da vas dosta zna da smo ja i Jakov imali jednu posebnu milost, jedan veliki dar, da nas je Gospa povela sa sobom, da nam pokaže raj, pakaj, čistilište. Na sva 3 mjesta bili smo 20 minuta. Ja wiem, że wielu z was o tym wie, iż ja i Jakub mieliśmy szczególną łaskę i wielki dar, gdy Matka Boża zabrała nas ze sobą, by pokazać nam niebo, piekło i czyściec. W tych 3 miejscach byliśmy przez około 20 minut. Ja wiem, že mnohí z vás vedia, že ja, Vicka a Jakov sme dostali od Panny Márie velikánsky dar, veľkú milosť, pretože raz prišla a povedala, že nás vezme so sebou do neba, očistá od pekla. A na týchto 3 miestach sme boli asi tak 20 minút. Bili smo kod kuće, kod Jakova Gospa je došla i kaže, sad ćete poći sa mnom. Byliśmy wtedy w domu Jakowa. Przyszła Matka Boża i powiedziała, teraz pójdziecie ze mną. Práve vtedy sme boli doma u Jakova, Panna Mária sa zjavila a povedala nám, teraz pôjdete so mnou. A Jakov je u tom momentu rekao mi, draga Gospe, ti pa povedi Vicku, njima više braća i sestara, ja sam sam. Jer ako mi se odešmo, nećemo se više vratiti. Jakov w tamtym momencie powiedział, droga Matko Boża, ty zabierz jednak ze sobą tylko Wiczkę, bo ona ma więcej braci i sióstr, a ja jestem sam. Jakov myślał, że gdy pójdziemy z Matką Bożą, to już więcej stamtąd nie wrócimy. A vtedy mali Jakov povedal, drahá Panna Mária, ty si radšej zober so sebou Vicku, pretože ona má veľa bratov a veľa sestier. A ja som len sám, pretože on si vtedy myslel, že už sa viac nevrátia. A ja se u tom momentu mislim, a Bože, koliko ima ih dana, sati, jer se ide prema nebu ili zemlji.
Ja w tamtym momencie pomyślałam, Boże, ile pójdziemy tam godzin, ile dni, czy pójdziemy w stronę nieba, czy w stronę ziemi. A ja som v tej chvíli začala rozmýšľať, Bože môj, ako dlho to bude trvať, koľko dní, koľko hodín pôjdeme. Bude to smerom k nebu alebo smerom k zemi? Gospa je tada uzela mene za desnu ruku, Jakova za lijevu, ona je bila naprijed i povela nas. Matka Boża wzięła wtedy mnie za prawą rękę, Jakowa za lewą. Ona była z przodu i poprowadziła nas. A Panna Mária ma vtedy vzala pravou rukou, Jakova za ľavú ruku, podišla pred nás a vzala nás so sebou. Plafon se otvorio toliko prostora da se može proći. W suficie otworzyło się tylko tyle miejsca, by można było przejść. A v strope sa otvoril len taký priestor, ktorý sme mohli prejsť. Ma nismo uspjeli trepni tokom, već smo došli u raj. I nie zdołaliśmy nawet mrugnąć okiem, a już byliśmy w raju. Ale nepodarilo sa nám ani okom minúť a už sme boli v raji. A raj je jedan veliki, beskonačni prostor. Raj jest wielką, nieskończoną przestrzenią. Raj je jeden veľký a nekonečný priestor. I jedna svjetlost kao uopće ne postoji tu na zemlji. I jest tam światłość, która w ogóle nie istnieje tu na ziemi. A je tam také svetlo, ktoré vôbec nie je stvoje na tejto zemi. I vidjeli smo ljude obučeni su sive, u roze i žute haljine. Widzieliśmy tam ludzi ubranych w szare, żółte i różowe tuniki. A videli sme tam ľudí oblečených do sivých, ružových a žltých tuník. Odaju, mole, pjevaju iznad mali anđeli kruže. Oni chodzą, modlą się, śpiewają, a ponad nimi krążą mali aniołowie. Oni sa prechádzajú, spievajú, modlia sa a ponad nich poletujú mali anieli. I Gospa kaže, vidite kako su presretne osobe koje se nalaze tu u raju. Ima jedna radost koja se ne može opisati riječima, koja ne postoji ovdje na zemlji. I Matka Boża powiedziała, zobaczcie, jak bardzo szczęśliwe są osoby, które znajdują się w raju. Jest to radość, której nie można opisać słowami, która w ogóle nie istnieje tu na ziemi. A vtedy Panna Mária povedala, pozrite sa, ako veľmi sú šťastné tie osoby, ktoré sú v raji. Je to taká radosť, ktorá sa nedá opísať slovami a ktorá neexistuje na tejto zemi. Čistilište isto da veliki prostor. Czyściec jest również wielką przestrzenią. Očistec je tiež jeden veľký priestor. Sa u čistilištu se ne vide ljudi, jedino se vidi tama, sivo kao pepeo. Ale w czyśćcu nie widać ludzi, widać jedynie ciemność szarą niczym popiół. Ale v očistci nebolo vidieť ľudí, pretože všetko bolo temné, sivé ako popol. I osjeća se gdje se osobe trzaju, udaraju, lupaju. I można poczuć, że tam osoby się szarpią, wyrywają, stukają. Bolo počuť alebo cítiť, ako ľudia, ako keby sa od seba udierali, búchali, šúchali. I da se za njih treba što više moliti, da su potrebni naši molitava da se izbave iz čistilišta. I że trzeba jak najwięcej za nich się modlić, ponieważ potrzebują naszych modlitw, by wybawić się z czyśćca. A že sa máme za ne čo najviac modliť, pretože oni potrebujú naše modlitby, aby sa čo najskôr mohli vyslobodiť z očistca. Pa kao u paklu ima jedna velika vatra na sredini. W piekle jest wielki ogień po środku. V pekle sme videli jeden veľký oheň v strede. I najprije prikaže ljude kak su normalno stanje, kak su poslije. I najpierw widzieliśmy ludzi w normalnym stanie, a zatem jak wyglądają później. A najprv sme videli ľudí, akí boli v tom normálnom stave a ako vyzerali potom neskôr. I poslije čim izlaze iz vatre kao razne životinje, kao da nikad nisu bili ljudi. Później, gdy wychodzą z tego ognia, tak jakby nigdy nie byli ludzi. A potom, keď vychádzajú z toho ohňa, tak pripomínajú rôzne zvieratá, ako keby nikdy neboli ľudí. I što god dublje upadaju u vatru se više protiv Boga. A im głębiej wpadają w ten ogień, oznacza to, że są jeszcze bardziej przeciwko Bogu. A
A čím hlbšie padajú do toho ohňa, tým viac sú ešte proti Bohu. Jer Gospa kaže osobe koje se nalaze tu u paklu da su otišle same svojom voljom zato što su to žele. Matka Boża powiedziała, że osoby, które znajdują się w piekle, znalazły się tam z własnej woli, ponieważ same tego chciały. Pána Mária povedala, tí ľudia, ktorí sa nachádzajú v pekle, sú tam zo svojej vlastnej vôli, pretože oni sami to tak chceli. A i osobe koje žive ovdje na zemlji, a čine sve protiv Božje volje, već ovdje na zemlji žive nam pakao, posle samo nastave. A również te osoby, które żyją obecnie na ziemi i czynią wszystko przeciwko woli Bożej, już tu żyją jak w piekle, później tylko to kontynuują. A tí ľudia, ktorí tu žijú na zemi a robia všetko proti Božej vôli, už tu žijú akoby v pekle. Potom neskôr po smrti to večné peklo pokračuje. Jer Gospa kaže, ima dosta ljudi koji žive ovdje na zemlji, misle kad se na zemlji umire da završava sve. Matka Boża powiedziała, że jest bardzo wielu ludzi żyjących na ziemi, którzy myślą, że w momencie, gdy umieramy, kończy się dla nas wszystko. Pána Mária povedala, že je veľmi veľa ľudí na zemi, ktorí si myslia, že keď zomrú, tak tým končí všetko. Jer Gospa kaže, naprotiv, mi se varamo. Mi smo ovdje samo prolaznici, ma život se nastavlja. Ale Matka Boża powiedziała, że jest wręcz przeciwnie i że jesteśmy w błędzie, ponieważ tu na ziemi jesteśmy tylko przechodniami, a później życie się kontynuuje. A Pána Mária povedala, že je to naopak, že sa sami seba klameme, pretože my prechádzame len touto zemou, ale večný život potom pokračuje. Ja znam da mi svi ovdje imamo patnji, križevi, poteškoća, a najviše bolesti. Bilo bolesti duše, bolesti tijela. Svaku večer kad Gospa dođe, moja prva riječ su bolesni. Molim za sve bolesne, da im Gospa dadne snage i jakosti, da mogu srcem i s ljubavlju nositi dar križa. Ja wiem, że my wszyscy tutaj mamy swoje krzyże, cierpienia, trudności, a najwięcej chorób. Chorób duszy, chorób ciała. I pierwsze słowa, które codziennie kieruję do Matki Bożej, zawsze dotyczą chorych. Proszę ją o to, aby udzieliła im siły i męstwa, aby mogli z miłością nieść swój dar krzyża. Ja viem, že všetci máme nejaké kríže, ťažkosti, trápenia. A ja každý večer, keď hovorím s Pánom Máriou počas zjavenia, moje prvé slova patria za vás, Pani Márii, za nás všetkých, aby nám Boh dal toľko síly a lásky, aby sme tieto utrpenia a kríže niesli s láskou. Aby srdcom a láskou mohli prijať ten kríž. Jedne prilike Gospa rekla, draga djeco, vi ne možete zamisliti koliki značaj ima vaša patnja u Božjim očima. Samo do nas je kako ćemo prihvatiti tu patnju, kako ćemo je živjeti. Przy jednej z okazji Matka Boża powiedziała: drogie dzieci, wy nie możecie sobie nawet wyobrazić, jak wielkie znaczenie ma wasze cierpienie w oczach Boga. Tylko od nas zależy, jak zaakceptujemy to wszystko i na ile będziemy mogli to znosić. Pri jednej príležitosti Pána Mária povedala: drahé deti, vy si vôbec nemôžete ani predstaviť, aký veľký význam má vaše utrpenie v očiach Boha. Len na nás záleží, ako to budeme prijímať a ako to budeme žiť. Vi znate da ja molim za sviju vas. Wy wiecie, że modlę się za was wszystkich. A vy viete, že ja sa modlím za vás všetkých. A isto kad vi budete molili, sjete se i nas. Lijepo je kad znaš da ima neko ko moli za tebe i ko te voli. Ale również czasami proszę was o to, abyście podczas modlitwy wspomnieli o nas, ponieważ miłym jest, jeżeli wiesz, że istnieje ktoś, kto cię kocha i kto się za ciebie modli. A ja vás prosím, aby ste sa aj vy, keď sa budete niekedy modliť, aby ste si spomenuli
na nás, pretože je pekné, ak vieš, že niekde je niekto, kto sa za teba modlí a kto ťa má rád. Da mi ćemo sa zajednički pomoliti s moćem Oče naš, Zdravu Mariju, Slavotcu, za sve vaše želje i nakane. Neka vas kraljica mira sviju blagoslovi svojim mirom i ljubavlju. Teraz raz jeszcze wspólnie pomodlimy się, odmawiając Ojcze nasz, Zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu we wszystkich waszych intencjach. I niech Królowa Pokoju błogosławi was swoim pokojem i miłością. Teraz sa ešte raz pomodlíme s Bickou, Oče náš, zdravá za sláva Otcu, aby dobrý Boh vyslyšal naše modlitby a prosby a nech vás kráľovná pokoja požehná svojim pokojom a svojou láskou. Tako da nam pristižu i drugi jesi, da možemo dati radosti drugima. Ponieważ przybywają już inne grupy językowe, z którymi Wicka również chciałaby podzielić się tą radością. Keďže prišli aj iné jazykové skupiny, Vicka by sa chcela tiež s nimi podeliť s touto radosťou. Otca i Sina i Duha Svetoga, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Krv nas svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna Gospode s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, vijeke vjekova. Amen. Zahvaljujemo Ti, svemogući vječni Bože, na svim dobročinstva Tvojim, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Kraljice mira, moli za nas i blagoslovi nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Slovaci, Poljaci, s Bogom!